Аԥсни аԥсуареи лыхьчон ажәала, аԥсуара ныҟәылгон гәаҭала. Абас дыҟан зхы аасҭа зыԥсадгьыл бзиа избоз апоет, ажурналист Саида Делԥҳа. Ақалақь аԥшаҳәаҿы, амшын иахьазааигәоу, еиҳа иахьҭынчроу, ашәаԥыџьаԥ ахьырацәоу, апоет Саида Делԥҳа бзиа илбоз аҭыԥқәа иреиуан. Абрахь акәын лара лассы-лассы дахьааилоз лҩызцәа дрыцны. Иахьа ари аҭыԥ аҿы уи лгәалашәара аҳаҭыр азы ашәҟәы асахьа змоу агәалашәагатә хаҳә шьҭоуп. Саида лгәалашәара амырӡразы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ажәа ҟәандақәа лзыркит. Лара адунеи даҽакала дахәаԥшуан, аԥсҭазаара даҽакала дахәаԥшуан. Уи ажәытә аҿатә, ҳаԥсадгьыл зҭагылаз, иахнагахьаз, абарҭқәа зегьы лара лыблала дахәаԥшуан. Лара дшазхәыцуаз ала акьыԥхь ахь ицәырылгон. Абраҟа шәара шәазхәыц ԥшьцәаҳәа заҵәык, аԥсабареи лареи ахьынӡеизааигәаз, аха насгьы лара лхатәы блала ишылбоз зегьы, ԥшьцәаҳәа заҵәык. Аҵлақәа ԥшшәыс ишәзынхазеи? Ажәҩан иагазар шәыԥшшәы. Иԥшшәыдоу шәа шәгәала зынхазеи? Шәа шәгәалоуп исныруа уажәы. Еснагь зхатәы дунеи иалаз, зхатәы гьама змаз апоет Саида Делԥҳа арҿиараҿы аӡәгьы диеиԥшымызт. Иуҳәар ҟалоит уи лпоезиа алкаан ҳәа. Лцәырҵра шанак иаҩызан, ахара дыԥшуан, иҟалараны иҟаз заа илдыруазшәа акәын лажәеинраалақәа рҿы аԥсра, аҭахара, аибашьра атема шаалырԥшуаз. Аусмҩаԥгатәаҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭон Саида еснагь дызхыццакуаз ҳәатәык шлымаз атәы. Аԥсынра зегьы-зегьы лара лнапы ианны, Аԥсынра зегьы дахӡыӡаауа аӡәы рхы ларҟәны игылан акәымкәа, иқәԥшны иџьаршьоит, илакәыршьо, абас илбарц лҭахын. Исгәалашәоит, Баҭал, иԥсаҭа бзиахааит, Баҭал Гәымба. Хәыҷык уи дуаҩ ҭынчын, ихы ларҟәшәа дгылан. Баҭал, уԥшы, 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 изакәи, иубома ари Аԥсынра закәу, иубома ари са сыԥсадгьыл ауп ҳәа, абри дыхҭалкит. Иара иҳәо, лара ихы шьҭыхны дыԥшыр лҭахуп. Иара нас дҭынчын, ус даҟан, дыздыруазшәа ыҟоуп ара. Ианимуз ихы днеины ихы шьҭыхны, аба уқәԥшы абрахь, абри Аԥсны зегь са сыԥсадгьыл ауп ҳәа ус илырбон. Убриаҟара бзиа илбаҵәҟьон, ари анахьчатәха, ари аԥшӡара, ари аԥсадгьыл ҳәа илымаз ахьчаны лхы дшамеигӡоз усгьы убартә иҟан. Саида Делԥҳа диит Тҟәарчал ақалақь аҿы. Ашкол дшалгаз, дҭалоит ҳмилаҭтә университет, афилологиа ахырхарҭала. Анаҩс диасуеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет ахь, ажурналистика афакультет алылхуеит. Аха ҩаԥхьа лыԥсадгьыл дазыхынҳәны Аԥснытәи ауниверситет далгоит. Москвантәи даныхынҳә, лара аусура ҳәа Дәрыԥшьҟа дрышьҭуеит. Уа дшыҟаз Гәдоуҭатәи агазеҭ «Аублаа» захьӡыз редакторс дарҭоит. Иара уи агазеҭ хацзыркыз дреиуан ларгьы. Саида лажәеинраалақәа раԥхьаӡа абри агазеҭ аҿоуп иахьанылаз. Саида Делԥҳа, сара сыҟоуп, сыгәра жәгозар. Ара сыҟаӡам, сыҟаӡам, сыҟаӡам. Баша хьаала исыхьҵәыуоит аԥша. Баша хәыцрақәак рымаӡа сымардан. Уажә рылаӷырӡ схьысуеит еиҭа. Са сахьыҟоу аҵарақәа еицышәаҳәоит. Са сахьыҟоу ашьац иаҵәа шәҭуеит. Аҵых ацамҭаз ӡаӡақәак ӡыхьхьалоит. Бла иазгәамҭо шәҭы ссирк пытуеит. Аибашьра ианалага Саида лықалақь гәакьа Тҟәарчал дыҟан. Еснагь зыԥсадгьыл абзиабара зцыз Саида Делԥҳа иаразнак илыӡбоит уи ахьчара лҽазылкырц. Убас аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрыцны аибашьра дцоит, амедицинатә цхыраара рылҭон ахәцәа. Маркәыла ақыҭан имҩаԥган ажәылара, уи иалахәын Саида дызлаз агәыԥгьы. Лара илымаз ахәрагьы дыннамкылауа, урҭ аибашьцәа дрыцны ԥхьаҟа дцоит. Абри ажәылараҿы Саида илықәшәеит дызгашаз ахы. Аԥсуа ҭыԥҳа иаалырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Леон иорден ланашьоуп. Иҟалап аԥсуа Лоркан, аԥсуа Баирон, аԥсуа поезиа агәҭылсара, аԥсуа ԥҳәыс илымгәаӷьыцыз, згәаӷьыз Нели Ҭарԥҳа лынахыс, лаахыс Саида лакәзар. Иҟалап, насыԥ змоу зегь рахьынтәи насыԥ змоу Саида дреиҳазар, избанзар, згәы иҭаз аҳәара иахьымӡаз, аха иахьӡаз, иагьзылшаз, аԥсадгьыл абзиабара закәу ҳзырбаҵәҟьаз. Ас еиԥш аԥсҭазаара зегьы иаҳқәашьӡам сара хаҭала. Иҳәатәугьы иутәугьы зегьы дрыхьӡеит, шьоук шәышықәса инеиргьы абриаҟара ихьӡаӡом. Аамҭа кьаҿны илыман, аха лара убри аҩыза амч Анцәа имч лылан лара илыӡгоз, есымша дыццакуан Саида. Дыццакуан, аԥсҭазаара дахыццакуан, ацәажәара, аибабара, абри лызхара, нас лыдгьыл ахьылымбоз лдыруашәа, убри дахыццакуан агәхьаагара. Аха, аиашазы, лара данцәажәозгьы, илышьҭоу уаҩы изымдыруа, иҟалаша лдыруан Саида. Абри лышәҟәқәа зегьы арыцҳара ду иааскьоз лнырхьан. Аиаша азыҳәан, Саида лажәеинраалақәа раԥхьаӡа санрыԥхьа, раԥхьатәи ацәаҳәа инаркны аҵыхәтәанынӡа, ахьаа, иузышьҭымхуа ахьаа, алаӷырӡ, агәырҩа, аиҭагәырҩа, агәынамӡара. Убас еиԥш исызцәырҵуан ес уажәы-уажәы азҵаара, абас иқәыԥшӡаз, зынӡа иқәыԥшӡаз аҭыԥҳа илызҭеи илызцәырызгеи абриаҟара ахьаа ҳәа. Ашьҭахьоуп сара ианеилыскаа саназхәыц, Саида зегьы дҳаиԥшӡамызт. Саида цәаныррала аԥхьаҟа иҟалаша здыруаз аӡә лоуп ҳәа лзуҳәар ҟалоит. Уи дырҵабыргуеит лажәеинраалақәа. Лажәеинраалақәа, сгәанала, уи аиҭаҳәара азыҳәан ишаӡам, иҩӡам. Урҭ лҩит удырхәыцырц, угәы уҭахәыцырц, ухы уазхәыцырц. Саида Делԥҳа дышқәыԥшӡаз дымҩасит илҭахыз зегь ҳәаны. Лажәеинраалақәа реизгақәа хԥа акьыԥхь рбахьеит. Аԥхьаҟагьы азырхиара иаҿуп. Лара наунагӡа дқәыԥшны даанхеит дыздыруаз зегьы рзы. Аха лыԥсҭазаара кьаҿ иалагӡаны илылшеит зегь иреиҳаз, инлыжьит ԥсра зқәым ажәа. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.